No tere sõbrad! Mina jälle siin ja on aeg minna vlogima. Mõtlesin, et täna võiks minna siis Tartusse. Et seal on selline asi nagu motomess. Läheks vaataks messi üle ja läheks käiks spaas ujumas ära ja aga kõigepealt on vaja Tartu saada kuidagi. Ja mõtlesin, et tuleb siis vist häälega minna, ega midagi teha ole. Ja eks ma siis hääletan. Säärt ma näidata ei saa, sest mul on lühikest püksid jalas, aga mingi auto tuleb juba. Tere, tere! Tere! No. Mis siin teie ääras teete? Kuhu minek? Tartu ikka! Ma tahan ka Tartu! No davai, lähme! Lähme Tartu! Nii! Ühesõnaga. Mõnus selline toores algus teile. Täna siis mõtlesime, kell on praegu, palju kell on 10 kohe. Ja täna on siis 8. september 2023 aasta. Ja mõtlesime, et täna on siis vaata see automoto messi. Et läheks vaataks messi üle, aga kõigepealt lähme spaasse. Tartu Vee spaasse. Et mõtlesime muidu, et võiks minna peale seda messi, aga kui minna kella 10-2 selles ajavahemikus, siis me võidame kahe peale palju oli? 14 euri. Et me siis käime hoopis enne messi mõnusalt spaas ära. Et võtame teid kaasa, näitame, kes ei ole käinud veel. Väga mõnus spa, minu lemmik, üks lemmikumaid Eestis. Ja nii ongi. Ja vaatame, mis tänane päev meile siin toob. Mis me teeme ja võtame teid kaasa. No nii, jõudsime siis Tartu kohale, oleme praegu Tasku keskuse parklas. Miks Taskus, mitte kvartalis, sellepärast, et Taskus on vist oli minu arust 1 tund tasuta ja peaks olema odavam kui kvartalis, nii et auto panime siia, oleme harjunud siia Tasku panema ja nüüd lähme siis kvartalisse veespaasse. Lähme saunatame, ujume ja naudime ja võtan neid kaasa. Tobe, sae. Me lähme ujuma. Me lähme ujuma. Keda see soeng võitab enne? Pea aega kohal. Sauna, sauna, sauna. Vähä ei ole mõnus vähä. Nii mõnus!
Tule teisellä Suomessa. Kyllä mä tulen. Troopillinen vihdy. Mä en tiedä, jos nää Annella. Sõbrad, mee saun. Mee lõhna jälle. On ikka mee kärja lõhna. Ma ei saa mee. Ma olen, nii mõnus. Kuni 100 graadi mist. 110? Paneme leidi juurde. Mets on jah. Aga... Päris mõnus. Leilike. Tõmba siigi lähti küll. Lähme nüüd hüppama sinna jääkülma vette ka. Ja see on siis kui... Öeldakse, et tasak kesi tuleb minnaga. Teeme pulli. 14-16. Täitsa pulli. Juba, jää küll. Türgi saun hamam. Et tää aga päris selline. Tegelikult visatakse siia pikali ja näiteks tellid omale masseerija. Tuleks tehakse massaasi sulle. Ja nii ongi. See on siis selline soolabasseen. Vähe ei ole mõnusa. Üle kolme tunni olime ja 3 eurot. Üli normaalne. Ja nüüd lähme võtame süüa ja siis lähme motomessile. No nii, sõbrad, tulime lõuna keskusesse ja Burger Kingi. Jalapeno, juustu, friika, mega hea, mu lemmik. Ilona proovis sibulaga ja äkki koogike jäätsega. No nii, sõbrad, kõhud on täis ja paneme moto messi poole. Vihm hakkas väljast tibutama, mis on üsna halb. Aga tahtsin mainida veel, et kui Burger Kingist võtate neid juustu kastmes friikartuleid jalapenoga, minu lemmikud, aga need, kes ei kannata väga vürtsikat, ärge teie võtke. Raskate rahad ei söö seda nagu nii. Aga kui olete kõva chili vennad, siis üli kõva. Mulle nii maitseb see. Ja õuna kook jäätisega. Täiesti pekkis. Selline jõulu eri. Nii hea. Täiesti lõpp. Aga tavai, aitab küll. Lähme sõidama siis lõpuks sinna motomessile kohale. Lähme vaatame mingi kastikas paneb sul hullu.
Aga seda piduri kohta siis asjata. Ah, siis on aeg. Ma kallan nagu oha varrest, aga lähme vaatame, mis Monster Truck seal teeb.
Thank you.
Sa ei tasuta pusemale. Mis asja, mis logo see on? Nende firma, mingi Phantom Auto Detailing. See auto on täitsa operational, et ma ei tea, kus need käigud seal käisid, aga igaks juhuks võid jalga pidurile hoida. Aga ei pea. Kui siin oli vist käigud kannatud, kus on kõik jõudnud? Vaata peegleid. Mis on peegel? Mis mõttes? Nüüd näe teine peegel siin. Ma lähen istumas. Päris kõva. Vaad, kui palju asja siin on. Pose eli, järgid. Sees need peegleid. Peeglid on siin nagu väikesed kaamerad.
No nii sõbrad, selline see motomess oli ja üks mõnus päev oli selle taga. Spa oli hea, motomess oli mega vinge ja saime palju targemaks ja loodan, et teile ka meeldis. Ühesõnaga, nüüd meie läheme koju ära ja näeme juba järgmises videos. Tšau!